รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะถ้าเอ่ยชื่อสุบินเมธาคนที่ชอบดนตรีคลาสสิกร้องอ๋อทันทีเลยนะคะเพราะเขาคือวาทยากรชื่อดังระดับโลกไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตามในโลกเต็มทุกรอบค่ะเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคุณสุบินเมธาพร้อมด้วยวงอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิกออร์เคสตราเดินทางมาเปิดการแสดงในเมืองไทยในมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติครั้งที่ 16 ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณสุบินเมธาพูดถึงชีวิตของการเป็นวาทยากรและสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่ยอมรับจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะสุบินเมธาเกิดเมื่อปี 1936 ที่บอมเบย์ประเทศอินเดียปัจจุบันอายุ 78 ปี เขามีสายเลือดของนักดนตรีอย่างเต็มเปี่ยมด้วยบิดาของเขาเมลีเมธาเป็นนักไวโอลินที่มีชื่อเสียงและเป็นถึงผู้ก่อตั้งคณะบอมเบย์ซิมโฟนีสุบินเมธาเคยเข้าเรียนเตรียมแพทย์เป็นระยะเวลาสั้นๆก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาทางด้านวาทยากรที่ Academy of Music ในเวียนนาประเทศออสเตรียในปี 1954 7 ปีต่อมาสุบินเมธาได้ควบคุมวงออร์เคสตราทั้งเวียนนาเบอร์ลินและอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิกออร์เคสตราเขาได้รับการยอมรับในฝีมือจนขึ้นเป็นวาทยากรที่มีคนต้องการตัวมากที่สุดของวงการอย่างรวดเร็วและในปี 1991 เขาได้รับเกียรติแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการดนตรีตลอดชีพของวงอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิกออร์เคสตราอีกด้วยสุบินเมธาได้รับตำแหน่งสำคัญด้านดนตรีอีกมากมายเขาอำนวยเพลงมามากกว่า 3,000 คอนเสิร์ตและสร้างสถิติเป็นผู้อำนวยการฝ่ายดนตรีที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีออร์เคสตรายุคปัจจุบัน It must have been a while ago, but what actually made you fall in love with becoming a musical conductor? Well, it was my father's influence. My father was the first sort of prophet of classical music in India.He was a self-taught violinist. He then went to America. He came back. He was the conductor of the orchestra. He played quartets. He did everything. And I had no choice but to follow him. But you almost became a doctor. What made you change your mind? No, I never became a doctor. Almost. I merely started the studies. I never finished anything. I finished musical studies. Then I went to Vienna when I was 18. I stayed there for about 7 years.So that's where I got my ultimate musical training. But started with my father, no doubt. Do you believe in talent? Of course. Without it, the parents have to recognize talent in a child. Then to nurture the child, to find the right teacher, to find out what instrument the child will be most proficient in, or the child himself or herself expresses the choice for a violin or a cello or a trumpet. And then it depends a lot on the parental guidance at home. But it's a lot about practice. Later on, yes. Without that, you can't. There are some people who have a natural ability and coordination. They practice less. But it's better if the talented musician, when he or she is about 12 or 13, if they want to become a professional musician, then they have to start really doing it in earnest. Not give up the school. You can do both together. There are some schools in the world that specialize in cultural training, but with the mathematics also. So for you, how do you practice your conducting?
Well, that's experience with orchestras. You can't practice that at home. You can learn your score, your music. You analyze what the master has written. We have the fortune of having the scores of these composers. Like the other night we played Vivaldi, it's Baroque period. Mozart, classical period. Mahler, romantic period. So we have to know all these styles. We have to be at home in each composer's ambiance, surrounding, atmosphere, what they experience themselves. This symphony we played the other night, the Linz Symphony of Mozart, he wrote it down in 4 days. And if you see the autograph of that score, there's hardly a correction. He just sat down and wrote the whole symphony. This happens once in how many hundreds of years? Bach was that way. Bach had such an output, so did Mozart, that if they sat and corrected, they wouldn't finish the piece and start the next one. It so flowed out of them in the most natural fashion that we are the recipients and the inheritors of this treasure that has been left to us. And we carefully nurture it as best as we can. So when you're up there conducting, what do you usually think about when you perform? Well, it's the music. It's the construction. It's where we are going in the music. Musicians are busy playing the notes. We have to guide them, give the rhythmic impulse to start the piece in the correct tempo. But we are the conductors, are the ones who guide the musicians spiritually through the composer's intentions. So there's a lot of concentration going on. Apart from balancing the orchestra, balancing the different choirs of the orchestra, supposing there's a clarinet playing a solo. If the rest of the orchestra don't listen and don't accompany him or her, then you lose that beautiful little melody. So the conductor has to, even at the concert, see to it that the balances are kept within the orchestra.